Ukusukela kwisifunga wasenza kwinkondekazi engumakhulu kuye ukuya kumanqwanqwa ehlabathi liphele ekumela ilizwe loMzantsi Afrika eHong Kong kwimveliso yakhe. Undwendwe lethu namhlanje lububungqina bokuba injonga nephupha lingakubekela indawo esithebeni nabantu abakhulu futhi nefuthe kwihlabathi jikelele. Uelihle Amahle Style ngumsunguli kwakunye nenqonyela ye-Spectacles for the Blind SA enika ithuba lokuba abo bangaboniyo bakwazi ukuphila ngokupheleleyo futhi ngokuzimela. Ngokola nathi ke apha e-studio. Elihle masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngasibini ngexesha lakho. Inkosi kakhulu ngonamkele showini ndabulela kakhulu. Thank you so much. Ndiyaqonda ukubana ufike apha eMzantsi Afrika usuka eHong Kong phezolo. Kubuliswa njani phaya? Hayi babulisa ngoba thi Shane yabo kancinci funeka kancinci kodwa ya ngoShane. Sheng. Yeah. Aw, enkosi kakhulu. Siyaqonda into kubana wenze umsebenzi omhle kakhulu. Xa siqale ekuqaleni intoni yakunikeza umfutha yakhuthaza into bangaba mhlawumbe uqale lo msebenzi wenzayo? Okay, so ndikhule ndinomakhulu angaboniyo. So makhulu wami wayengaboni yabo. So ndikhule ndimbamba sometimes andibambe aggressively yabo. Ithi Elihle kan khapha kuye shop, kan khapha uye toilet. Zonke indawo ufuneke ndiye kuzo yabo. So ubingumakhulu oyazi ubingumakhulu endimaziyo ukuthi ndingumntana okhulele kuba ndibe fast ekumncedeni yabo. So iqale ndingumntana na 11 nenze isifungo sithi makhulu ngoku ndiniwe you know xa ndimdala zakwakha into okwaziyo ukuthi ukwazi usikhokhela ngokwakho bene freedom nokuzihambela ngokwakho independent. So uyaqale kanjalo yesisi. Oh, sibothulela umnqwazi uMamtshawe noba esezweni lomoya. Ndiyafuna uqonda ke ngoku into bangaba mhlawumbe uye wafumana inkxaso kakhulu kuMzantsi Afrika ingakumbi pha kumaqonga afana no TikTok into bangaba mhlawumbe ukwazi uba uye eHong Kong. Ingaba oku kuthethe ntoni kuwe? Thethe kakhulu okuninzi futhi ngoba kaloku ukuthatha uChina bendiyazi uba soze ndikwazi ukuyandedwa. So ndithe inkxaso iSouth Africans ukuthi zincede ukuthi ndifikelele phayana. So ngoku-create TikTok account ne-social media iyakwazi ukuthi abantu bakwazi ubona ukuthi noba ungasuka eEastern Cape eMdantsane eNqamkwana wakwazi uphuhlisa into ekwazi ukuthi uye naseChina. So bone ubuntu kwiSouth Africans ukuthi bangakwazi uphuhlisa umntana kuloo ndawo akuyo ndakwazi ukufikela phayana. Of course ke neBuffalo City Municipality yanceda ukuthi fezekiswe liphupho lenzeke. So kakhulu inene intaka yakha ngoboya benye. Ungomnye wentshatsheli zemvaliso kwihlabathi ebezikhokele pha kwiLeap East eHong Kong. Siyaqonda into kubana iHong Kong iphambili kakhulu ngezobuchwepheshe uartificial intelligence. Wena uphume nantoni? Okay, so ukuya phayana bendifuneke ndiyophuhlisa ukuthi le innovation yami ukuthi ifumane investors nabantu abazazi akhe izpecs ngoba so far sakhe isoftware ekwazi ukuzithetha izilanguages isiXhosa, English, Sesotho, Afrikaans ne-computer vision ebona i-direction umuntu ehambayo. So beshoda ngofumana i-manufacturers ngoba sinayo i-design. So beshoda nge-manufacturers zokuthi zizakhe ezi specs ngoba eChina kulapho ngakha kakuhle kakhulu. So sifumene i-manufacturing deal ekwaziyo ukuzophuhlisa ezi specs zenzeke sifikelele kwabantu ne-investors ke ekwaziyo ukuthi nabo kweze countries United States, Canada, India ziyasifuna ezi specs. So sakwazi ufumana investors nakwezo ndawo zinjalo ne-manufacturing. Ikamva liqaqambile kakhulu sisi kakhulu. Uthetha apha ngoCanada udibene ne-investors ezisuka kulamazwe esingatsho into kubana makhulu kakhulu. Ingaba mhlawumbe udliwano ndlebe lwakho kuzawuvula amathuba anjani njengoko ukhankanya oCanada? Kakhulu ukufumana ezo investors from kwindawo ezininzi phesheya zizakwazi ukuthi ndifumane investment ne-funding ukuthi izpecs zifumaneke umzekelo eclinic esibhedlela nakwi-NGOs abantu bakwazi uzifumana ngoba sifuna ukwenza izpecs ezi-affordable ezifumanekayo nezifikelelekayo kwabantu mhlawumbe basifumane clinic hospitals nakwi-NGOs yabo. So ukufumana loo nkxaso injalo kwezo countries zibizileyo Canada, UK, India naseChina zizakwazi ukuthi zifikelele kwabantu balapha eSouth Africa ngokupheleleyo. Xa kwenzeka yonke le nto usukele eMdantsane ngamakhumsha bathi dim world to shine iba ngathi mhlawumbe ujongelwa phansi xa usuka kwindawo ezinjalo. Mhlawumbe ngokupha emazweni awubani uzitsweba uqonda hayibo lento yenzeka nyani. Kakhulu enye into endizibonile ngam ukuthi
ndiyakwazi ukuhlala nabantu basuka kwezinye iindawo ndithethe the same language, ndithethe nabo bandive futhi ngoba kaloku usuka kwindawo enqankwane nasemdantsane ovele ungazikholelwa ukuthi unayo i-potential ukuthetha nabanye abantu basuka kwezinye iintlanga nakwezinye ii-nations. So ngokuzibona kwam ukuthi maningazidili nami ndiyiphiwe le nto, ndiyakwazi uthetha nabantu. So ndithoba kakhulu but ukubonisa ukuthi iphupho liyafezeka, lenzekile nomakhulu angasekho abantu abaninzi bangasifumana ezi specs. So yeah, ndiqinisekile nomakhulu kwilizwe akulo uyazinca kakhulu ngomsebenzi wakho. Mhlambe bekutheni kubalekile into bangaba mhlawumbe lemveliso yakho ihlale apha eMzantsi Afrika. Siyaqonda into kubana abantu abavelisa izinto ezikuthotho liphezulu, umuntu uzawufumanisa into kubana uzawuzinza, ufumanisa into kubana useCanada okanye useHong Kong. Kutheni kubalekile nje into kubana ibe lapha eMzantsi Afrika nokuba uzayithengisa kwamanye amazwe? Ukufumana ezi manufacturers nezi investors akuthethi ukuthi izawufunyanwa phaa, but yi-partnership ukuthi zizawukwenziwa eSouth Africa, sifuneka eSouth Africa nakwezinye iindawo. But kakhulu i-AI eyenziwayo kakhulu i-AI ethetha i-English, ayifumani kakhulu ethetha ulwimi lwakho ngoba ngoku besizenza ezi specs isoftware yazo besithetha i-English ingathethi isiXhosa. So mina ndicinga uba okay, umakhulu wam akanokwazi ukukhokelwa nge-English, umakhulu wam bethetha isiXhosa. So ii-specs zethu sifuna kakhulu sifumaneke eSouth Africa but obviously ke nakwizindawo eziphesheya kakhulu. Njalo. Elihle sikothulela umnqwazi, enkosi kakhulu ngokwabelana nathi, sikunqonelela okuhle kodwa kube mhlophe kwindlela zakho, siyazinca kakhulu, enkosi kakhulu. Nkosi sinabulela, thank you. Right, mbukeli we-SABC Lihaye, besinalo kaloku udliwano-ndlebe naye uElihle Amahle Stali. Yena ke mbukeli ungumsunguli kwakunye nenqonyela ye-Spectacles for the Blind South Africa. Ngoku mbukeli masithi qhwi evenkileni usabukele i-SABC Lihaye.